sisive verse 5. Yes, abase-Efeso. Usekufeni. Yeah. Saza sakutshwa ezulwini. Njengoko simanyene noKristu, immediately umanywa noKristu uyavuswa ekufeni. Lesike sayingcwabeni. Zange sabona ingcwaba. Uyacaca nje mhlophe into yoba umuntu ongaphandle koKristu ufile. Nimphikise nathi iBhayibhile isitsho. Ithi sivusiwe. Kange sife tatumpana. Cha xa uhamba ngaphandle kwakho uyafana nomuntu obhubhileyo. Awuhlukanga. Silinde nje idate sokungcwaba. Ithi iBhayibhile as you are raised by Jesus Christ, as you are raised to heaven, ithi navulelwa yoba neyohlaliswa ngoYesu nothemhlabeni besasemazulwini. Immediately uvuswa uyathathwa emhlabeni uyohlaliswa besasemazulwini. Xa kubalwa i-census, kubalwa umhlaba ukhabula, uyabalwa usive. Xa kubalwa ezulwini, uyabalwa ezulwini. Akayomemba yase-South Africa, uyimemba yasezulwini. Usemhlabeni wabengekaphumi enyameni, kodwa izinto zomhlaba azinabambo. Waba wavuswa wayabekwa. Jesus. Immediately usamkela uJesu. Abantu bacinga fanele ukwamkela izinto encinci. Xa usenza i-confession sisi ethi Nkosi Yesu ungena ngaphakathi enhliziyweni yami, kuqalwa kwi-bloodline yakho. Uqalwa kwiziqalekiso zabekwa kwehlokhu. Uthi kuzwa kuwe. Kuqalwa kwinto kodwa abantu balapha bayawufa bethanda amadoda onke. Abantu balapha bawufa bethanda amankazana. Immediately sho Inkosi Jesu i-ability iqala khona le ezantsi. Oh yes. That's why automatically immediately umamkela uJesu asikho isiqalekiso ngaphezu kwakho. Uyazi-invite iziqalekiso. Uyazithandela iziqalekiso futhi ayiqalekisiso awuzuqalekisa unoYesu. Uzi-invite ngokwakho. And you must be very careful. This each and every statement you release. And people, whatever oyithethayo isiqokweni kwethuku, you be very careful. Because into yenzeka in the spiritual realm ayaqokolelwa amazwi owathethayo. Bona nje ufinza. Ngizange ndizala lapha kuyo. Onke lamazwi ayaqolethwa. Immediately dityaniswa lamazwi. Xa uqala wena uthi lo mntwana makasikelele, uSathane waphizele phambi koThixo. Wayephenga umlomo wakhe, lo mntwana wakho uzawufeyinja. Hayi mna ndafuna hlupheka, yayicacile nje. Into akakekho umuntu osinjiswa ehluphekayo, soze umbone. Mandimnike le assurance. Akekho umuntu ophakamise isandla wathi Nkosi Jesu ngene enhliziyweni yami awuhlupheki. Awunamilimili. Into ongabilamimili ayithi uyahlupheka. Sisihlangu siyi-one esinaso nothi se uyahlupheka. Uklek uJesu wayekalala engadlile ngoba engena aphi alala engadlile Yesu engahlupheki cha akana aphi. Wangazodibana nentombi emSamariya babekhompyutha wathokutha which is ukutha kwakungekho babehlupheka. Uba esithi ezodayisa hlupheka ngela xesha wangekho nokutya babemkile oPeter bethenga ukutya because uJesu akahlupheki umntu okuYesu. Lulwimi lwakho elivulela inhlupheko. Lulwimi lwakho elivulela mathumbu. Immediately ubona into ezincinci empilweni yakho, ubona iziphaza, ubona into ezincinci.
Mona magwini verse 3. Nayo tiyakulandela because whatever you confess, lanto oyithethayo ilento zokwenzeka empilweni yakho. Ndingathi namhlanje masike siconfess uthi ndingathi namhlanje masike sibe ngenyawo. This is the 30 person we go before Friday. We this is in charge. And feel Friday ikhona. Uyazi ukuthi whatever une ability yonke into ebizayo iba khona. Xa kudinge kwa wena uphephe so that ukwazi ukuyilanda. Ndingathi tata ngoba masike sithethe kodwa ngathi umphanga ngodithi make sithethe. Ngeke sithethe i-conference inzima. Ndabhala mna ndathi ngeli xesha kunyaka othile andiwathi ukonto endiyibhaleta funeka ndoyithetha ngoku uzayibona izomanifest ndizobona ngamehlo abantu ndiyibhalile ndathi ngeli xesha funeka apho fika unyaka othile ngeli xesha le nto ibikhona kanjani funeka ngoku ndihambe ndoyithetha izawuthi izenzeke funeka ndoyithetha ndibeka phambi kwakho ithi Deuteronomy ukufa nophila ithi you must confess with your tongue ukhetha ukufana okanye ukhetha ukuphila. Apho ekhaya sawufa singabodwa saqalekiswa apho uthi umuntu osenziweyo ogcwaliswe ngamandla kaMoya Oyingcwele. Knowing yourself to Christ ikwenza intoba uzazi uNyesu uthi noma uyahamba endleleni uhambe with boldness, having no money, filled with the Holy Spirit. You know yourself to Christ. Like don't sass uYesu. Ikwenza uhamba uphuma endlini evuzayo ibe ngathi uphuma kwi-mansion house. You know yourself in Christ Jesus. And immediately uJesu egwala kuwe uyaphela nature yomuntu. Ingxaki ninature umuntu. Umuntu uyi-dangerous that. Umuntu very dangerous. Ungamlimaza umuntu. Udangerous. Umuntu udonsela ezantsi. Kukhona abantu bangabantu. Nango ungathi uyintoni? Ngade umuntu. Uyintoni? Umuntu. Angiboni. Uyi-dangerous umuntu kanti umuntu osindisiweyo uyasuswa ebuntwini. Aphile abe ngumoya. Umuntu osindisiweyo usi-spirit more than person. I-personality yomuntu osindisiweyo because apha emntwini osindisiweyo udominate u-spirit than u-flesh. That's why uyabona xa siphuma rise we will feed flesh. U-flesh akanento kwenza no-spirit uyalwa no-spirit. Njengoba silapha sifida umuntu kamoya. Xa usuke emthandazweni awufana xa ungekayo. Xa usuke emthandazweni uyibona iSouth Africa ilapha esandleni sakho xa uphuma emthandazweni. Kukhona izinto ezibona ungaziginga xa usuke emthandazweni. Akho nto engama phezu kwakho because kugcwele umuntu wangaphakathi. Kodwa umuntu wangaphakathi xa emncinci ukhontrolwa ngazizifo ezincinci. Uyothuka uhleli nje uthuka. Funda sisifunda kule yakhe iBhayibheli. Besawubemi kunye noKristu. Naxa besinjengabafileyo nje. Ngenxa yezono zethu. Kambe ke nakhululwa. Ngenxa yesisa sikaThixo. Njengoko simanyana noKristu Yesu nje. Thixo usivuse ekufeni. Saza sakutsho ezulwini. Yabona leyo nto sive idinga immaturity. Esisekulo sifunayo sidinga immaturity. Number 2 sidinga ifaith. You will never understand ukuthi usezulwini ukulapha until ube kwilevel ethile kaKristu. That's why abantu abaninzi baqale kusodwa abantu bathini ngabo. Uyabaqophela abantu abaninzi emhlabeni baconcept ukuthi abantu bathini ngabo. Uthele bengenza mncinci, uthele bengenza uhluphekile, uthele bengezela, uthele wakho concept abantu bathini ngabo. Immediate ufika kuKristu awuna concept ukuthi abantu bathini ngabo. Una concept ukuthi izulu lethini ngawe. Unyukala kwilevel engasehla uyabayeka abantu kodwa izulu ngoba abantu umsebenzi wabo uphelela ku-earth.
ukhona izinto ezingasoze zingene kuplanethi yaphezulu eziphelela apho. IBhayibheli nivuswe kunye noKristu, nathathwa nasiwa kwezasemazulwini. Immediate usindiswa uyathathwa uhanjwe nawe. Spirit being, spirit being is a body. Kukhona i-outside being, kube khona uspirit being. Umuntu xa ebhubha, yebo, umphefumulo akayonto engangesandla. Umphefumulo akangomoya ongangesandla, okanye akangomoya esingawugalela esityiwe. Umphefumulo andithi lo muntu unendlebe, unentloko, yithi makathi, unengalo, unemilenze. Umphefumulo wakhe akangomoya lapha enhliziyweni. Umphefumulo lentwana akangomoya omncinci lapha enhliziyweni. Xa sithethe ngomphefumulo sithatha ngento enjengayo nqwa eqale entloko yayophuma, inazo nenzwane, inayo neminwe. That is the spirit being. Xa esithi uPaul sanyuselwa phezulu, uthi kwathathwa the spirit being. Oyena mntu ngoba xa ndilele ndifile nizawuthi ningcwaba umzimba, that is umntu obekulo mzimba kasekho. Then oyena mntu wenyuselwa phezulu wezasemazulwini ndawo apho akhoyo uKristu. Ayibontu le nto siyibonayo, umzimba womntu afanele uba mayisetyenziswe nguThixo ukulanda abanye abantu abasemhlabeni abafuneka besiwe phezulu. Xa usindiswa uyathathwa, xa usindiswa uyathathwa kuhanjwe nawe. Immediate usithi Nkosi Jesu ngene enhliziyweni yam, uyathathwa uhanjwe nawe ufike phaa ezulwini uhlaliswe noThixo. Njengoba uhleliswe noThixo, uphinde kwalapha njengoba uhleli noThixo, uphinde ube kuYesu. Uyazi njengoba ndilapha ndisezulwini, andiyakhe. Uyazi njengoba silapha asikho apha thina. Uyazi njengoba silapha sizithatha usiphinde sasezulwini njengoba silapha. Njengotshumayela nje ndisezulwini, phaya ezulwini ndikuKristu phaa, ndikuKristu phaa, ndivalele uKristu. Nantoni efuna unamba funeka igqithe uyise, igqithe kuKristu. Njengoba ndilapha emhlabeni ndigayidwe ngumoya oyingcwele. Umoya oyingcwele xa ndiphelelwa ngamandla, uthi umoya oyingcwele phakama, ngoba awukho wena uKristu. Xa ndiphelelwa ngamandla, uthi umoya oyingcwele masihambe, ngoba uyafuneka ekhaya. Awungowakukhathula, ungowaphaya. Idestiny yakho iyawuphelela phaya. Tufunde kwakhe iBhayibheli, Romans chapter 8 verse 17. 17. Ukuba sindlalifa, Masisi oba singabantwana sikwasendlalifa. Yes, indlalifa zikaThixo, sesendlalifa zikaThixo. indlalifa ke kunye noKristu. Hayi, Jesus. njengoba sesendlalifa zikaThixo, sesendlalifa kunye noYesu. Oh yes. uYesu akayedwanga phaa, wena mtshana njengoba ulapha ezulwini uyidlalifa. Jesus. Ndayithini le nto thina? Jesus. Uzayenza kanjani le ukuze ingene ngale ndlela efuna ngayo? Njengoba silapha sisendlalifa, sisendlalifa kunye noThixo, sisendlalifa kunye noKristu. Sihlale kuThixo ngoba uKristu Yesu umesifela, sanyuselwa saba sendlalifa. Xa usindisiwe uyindlalifa yasemazulwini. Xa usindisiwe you become the head of the heaven.
understanding deep. Unless you're control of soul. Kona abantu soul control. But they control kuba ufelo uyangiqalekisa nalothixo akekho ngalothixo. Nabephi ngexesha bekufela. Usoul control ulawula ngomoya wakhe. Abantu abasiya ivangeli immediate fela ilahle ivangeli ayithi ayikho ivangeli akho gospel. Nabephi uthi ubani ongunaphakade komhlaba. Ibhayibhile yeyiphi na indoda engazokubona ukufuthela bayi-understand loo nto leba uyafiwa apha. Nabephi yena lothixo usoul control ulawula more. Sengaze ngihlupheke kangaka uphiye lothixo uhlupheka ngokugqibosha umoya ngokugqibosha umoya ulekisa i-10 rand edolophini ugqibosha umoya uhambe ngenyawo athi umntu engakhange asumela agqithe nge-BMW. Nawuphila ubomi bokuqalekisa abantu wena bengiqalekisa nala moto yakho akenzanga nix laa mntu uphangela wathenga imoto. Iproblem yakho wena usoul control ulawulwa ngusoul ulawulwa ngumphefumlo more than the spirit. Chapter 2 verse 7 Colossians wabaseKolosi sizindlalifa kunye noKristu kwezasemazulwini indawo. Understanding ixesha esiphila kulo ngoba siphila kwi-end time. Thina asikho isizukulwana esizophinde sivele sive after this. Sesona sizukulwane sokugqibela isi se-end time sokuya kaJesu. Ayikho into ezophinde ivele akho generation ezophinde yenzeke. Esi sesona sizukulwane esi sesona sesokugqibela esi. Uyabona ngabuya nangoku ngoba ayikho into ezophinde yenzeke ukuze uthi yonke into ebhalwe eBhayibhelini yaba fulfilled. Nangoku Antichrist noSatan babambezeleke babangena emhlabeni. Balento ethi bafuna lapha emhlabeni ngoba sifuna ungena emhlabeni siqale sithathe ulawulo. Abantu baxathetha ngo-Antichrist bathi bafuna bothuswa nge-mark of the beast. I-mark of the beast yi-symbol ka-Antichrist. U-Antichrist yenye into, i-mark of the beast yenye into. I-mark of the beast izawuvela xa u-Antichrist selebusa. Apho xa nizawuthi xa ubheke evenkileni uthi uyothenga inyama ufike uthenga amathumbu womntu. Uzawufika efrijini kukho amathumbu endoda uthi uyothenga intloko yegusha ufike kwintloko yomntu selebusa u-Antichrist. Then ke abantu abangafinyelanga kuKristu baqale bafake i-mark of the beast. I-mark of the beast izosimbolize into yoba wena ngeke uphinde ujike. Uya straight ezihogweni uthanda ungathanda. And ngaloo mihla ngeke uyibaleke i-mark of the beast. Kuzawunyanzeleka uba uthelwe udlule emhlabeni ukuze umbone uJesu. That's why in the spiritual realm abantu benza don. Yazi abantu benza bafana sizimthatha emva kwe-COVID-19 dantsima wonke umuntu uzawusindiswa phezu komhlaba. Wena yapastika abantu bazabuya emva bathi asiyifundwa le nto. Uba ngathi abantu uyesu uyasindisa bathi andifundwa loo nto. Sifa kwentukando sifa. Ithala abantu babehlala emithini abantu. Bebaleka nezibhedlele ezibeshale emithini umuntu acame kwantu acame isebe lakhe ubaleka njengoko umphefumlo ufe 400 ngosuku edolophini asefike 400 ibhubhe ngosuku. Kanti wonke umuntu uzawuphakamisa izandla kodwa siphila bafuna uJesu unzima uYesu. Unzima uYesu. Yabona xa ufika uYesu wakho into ezixwathutayo. uYesu akafiki nje ayinosana kaMariya ehlala nje enhliziyweni. Usuthi hayi ndilahle izono abawethu naye ngamakhwelo. uYesu beyond that. uYesu ngaphezu kwaloo nto. I understand yakho yethiwa yancinci. Hlupha ngabantu abane-understanding encinci nokushumayela bakhe encinci. Wonke into ayenza ayismall because owayeka izono emugqibile awuphanaye izono. Ukuba bephethetha lo befana xa uyeka izono ubheke ezulwini. Yes. Cala ulifundele sisi uThasi.
njengokuba ngoko namamkelayo uKristu Yesu namamkelayo uKristu Jesu inkosi siyaphela ngale verse hambani kuye nendele nakhelwe kuye naqiniswa ngokhoyo njengoko nafundiswayo obani mamkele uKristu hambani niphile kuye oh yes wabanjani abani mamkele nje naqiniswa ngokhoyo oh Jesus faith comes by hearing the word of God. oh yes Just shall live by faith. Faith is the evidence, the substance of things hoped for. Ukukholwa kasingekhoyo jasingasikhona isalvation ifana nendoda athi eyabhakini etelefone million besakwazi low besokale business sokuthengisa amatshonto enekazi low ayazi business yayo wabezophumelela na kodwa enakholwa lathi eyaphumelela ithathe risk esayithi ukuphela nge-risk esayithi ukuthatha into engekhoyo ibekhona esayithi ingathatha apha uhambe in-the-spirit uma ufika i-message uFilipi wastepa kwi-faith faith yilapho amadoda khona kodwa uphile ndoda ungenayo but faith hey madoda faith yilapho uphila kwi-planet earth amakhazana amahle kodwa ndingawenza into ndiphila ngokholo ukholo ukukholasa entweni engekhoyo ibengathi ngekhoyo ukholo lingathatha apha lithi yakwaShoprite uyathenga ungena mali ungena vetleni uthathe itroli ungena mali uyathenga ngokholo uShimayeli wabehlango ngokholo akanaswakile akanamilimili akanayisti azowabehlango ukholo lakwafumana esafaleni wahla ifanaphilanto ukholo ukholo lathatha i-Red Sea ulwandla olubomvu lwavuleka ngokholo uyaso simkhulakuthi ngokholo ujaso sihamba naye ngokholo uyaso siyamshumayela ngokholo uyaso siyamphanasa ngokholo Jesus Christ. Thank you, Jesus. Shall just live by faith. Oh, Jesus. Faith. Ukuphathekile. Yes. Faith is ane ukuphatha report. Bathi abantu wenzeke kanjani ukuthi andiyazi kodwa yenzekile. Faith that kufika abantu wathi hayi manje umuntu lona ebeyi-drug addict kanjani abe ngumshumayeli nibenze kanjani ukusita simasi by faith halamasethe phathosi yakha ifaith yathatha intombazana kayariyo yathi nabantu mbona uJesu nabantu mbamba uJesu nabantu benzakala uJesu wadukholo yasuka intombazana from the ground level yanyuselwa ngesandla waya